ก็ยังไม่รู้เลยลองเลยไปก่อนก็พบกันกับเพจไดวูฟอีกครั้งเนาะกับเกมใหม่อันนี้ชื่อเกม Greedfall นะครับก็โผล่มาถึงเนี่ยเขาก็เหมือนให้เราเป็นต้นแบบเนาะแล้วก็จะมีเนี่ยอีชายหนุ่มคนนี้ครับเห็นอีหนุ่มคนนั้นไหมครับเนี่ยมันกำลังวาดรูปหน้าเราอยู่ใครหัวสกินเฮดที่นั้นนี่ก็คือหน้าเรานะครับส่วนอีรอยบากนี่คืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันติดมาคิดว่าน่าจะเอาออกได้นะเดี๋ยวลองดูก่อนหมูล้วนมันไม่มีลูกชิ้นหรอวะไม่เอาหมูล้วนคิดว่าเราควรต้องยังไงเราต้องคนหน้าแบบจริงจังสักหน่อยสีผิวเราได้ละสีผิวเราเป็นขาวเหลืองก็ได้เดี๋ยวต้มยำปักชาตรงกลางแล้วมันเข้าไปที่ร้านยังไงวันนี้งงเลยเดี๋ยวต้มยำปักชาตรงกลางบะหมี่ต้มยำหมูล้วนเหรอแบบพิเศษก็อาจจะมีไข่เอาบะหมี่ต้มยำหมูล้วนดีกว่าคือหมูล้วนอ่ะมันไม่มีลูกชิ้นกับหมูเด้งอะไรวะไม่รู้หรือว่าแกว่ามีฉันก็อยากกินอันนั้นนะแต่แบบมันกลัวว่ามันจะไม่มีลูกชิ้นอะไรเงี้ยไม่รู้มันเขียนว่าหมูล้วนไงเอาที่ฉันสั่งนั่นแหละเป็นเกี๊ยวเกี๊ยวใส่อะไรวะมันเขียนว่ามีลูกชิ้นอะไรไม่รู้แล้วแกสั่งแบบพิเศษแต่ว่ามันหมายเหตุได้บอกว่าไม่รู้กดไปแล้วอะมันตั้งนะแฮร์คัลเลอร์สีน้ำตาลนี้อายสีตาชอบเป็นชอบสีนี้โอเคเสร็จแล้วเหรออะไรอะให้เลือกคาร์ดวอลเลอร์วันแฮนมือข้างหนึ่งถืออาวุธหนักอีกข้างหนึ่งถือดาบที่ใช้ได้ก็เหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้บอกว่าแท็บก็อาจจะเป็นการวางกับดักอันนี้ชนอันนี้วางกับดักอันนี้ใช้เมจิกจริงๆเราสายแทงแต่ว่าเราอยากเล่นอันนี้กดไม่ได้กดยังไงแล้วไงต่ออันนี้เป็นเนื้อหนึ่งแต่ว่ามารีแอทแทกปุ๊บมีสตันฟิสิคอลดาเมจมันมีคอมแบทจิ๊ก
บวกเลือดบวกบาลานซ์เนาะบวกดาเมจก็อยากเอาสเต็งยังเลยแต่ว่าอันนี้เราเอาอันนี้มาแล้วเราก็น่าจะต้องอัพให้มันตรงสายนะโอเคลองดูอันนี้เขาเรียก combat ability โอเคบาลานซ์ฮิลจิตวิทยาคอมแบทคลาสเบสิกbecome easy to see unlock tab easy to see historic wall in the hill อันนี้ดีกว่าโอเคลองดู Just a few more minutes. You have such an incredibly singular face. That's a compliment, my lady, out of my mouth. Your particularity gives character. You're still here? We have nearly finished. คุณถึงอยู่ที่นี่ Have you anyone needed me, Master? You haven't forgotten that we're setting sail today, have you? Of course ลืมไป not. แล้วเหรอว่าวันนี้เนี่ยคุณมีนัดกับผม Your cousin is nowhere to be found. I've searched the ผม palace ไม่ from เข้าใจ cellars to attics. ทำไม Your คุณถึ uncle ง is อยู่กับมัน beside ด้วย himself. He was มี in ชู mind ใช่ไหม to the town last night. Don't ไม่ worry, ใช่ I shall track him นี่มัน down. แค่เพื่อนฉัน Make care to your own preparations without wrinkling another finger. We'll meet you บอกเข้าใจทีเถอะ It's about time your cousin took account of the ผมไม่เข้าใจ responsibilities awaiting ทำ him. ไมคุณต้องอยู่กับ He มัน should go and inform the ambassadors of Teleme and the คุณ Bridge แม่กลับมา Alliance หา of ผ his ม departure. ภายใน10 นาที Have นี้ no fear, Master. เราเลิก I will กัน go and see them in his name. เลิกก็เลิกกูเลย I beg your สัตว์นร pardon, กจัด but จัด urgent matters call me away. Might we finish all this later? Impossible, my ฉัน lady. คง You ต้อง are ไป leaving แล้ with ว the tide if what I've เป็น been ไป told ไม่ is ได้ correct. ผมว่าลูกเกือบ I จะเสร็จ am แล้ว sorry, sir, truly. Oh. I must be going. ฉันขอโทษจริง My lady, Look, please, I'm from I Mumbai. beg you, Her Highness personally requested my bidding. Thank you, cousin, for getting me out of that. ๆขอบใจอะไรเนี่ยนี่มันคือเกมอะไรเนี่ยมันให้ทำอะไรอันนี้กดตีอันนี้กดถอยกดโดดถีบถอยโดดถีบมีฟันนี่คืออะไรโอเค R1 คืออะไร R1 มีปืนอยู่5 นัดอะไรไลท์นี่คืออะไรL1 คืออะไรแค่คุยเหรอเตะ Parry Dog อันนี้คือหลบMadam, I'm sorry. I lost almost mine. I must go to the dispensary. Maybe I will be able to make myself useful there. บอกอะไรเราสักอย่างนะแต่ว่าภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยจะแข็งแรงที่มันคือเกมอะไรมันมีเลเวลข้างบนให้เราด้วยนะแล้วก็มีทิศบอกด้วยเนี่ยใต้ออกตกเนี่ยเกมนี้มันไม่เป็นต้องI lost almost my entire family in a few months. เหมือน Why เขา did ให้ they เรา have to die? I must go to the dispensary. I lost almost my entire family in a few months. Why did they have to die? เราเอาดาบไปเก็บไว้ไหนวะเนี่ยโคตรเท่เลยอยู่ดีดาบเราก็ถูกควักออกมาจากข้างลำตัว R2 R2 คือต้องเป็นการใช้ท่าอะไรสักอย่างแน่เลยเราทำอะไร อันนี้คือเกมอะไรวะเนี่ยโดดไงนะโดดไงนะอ๋อโดดไม่ได้อะ
คือเราฟันนายได้ไหมเราฟันนายก็ฟันไม่ได้อะแล้วเราต้องไปฟันใครอะผมต้องไปหาอีผู้หญิงคนนั้นจริงด้วยมีเลือดด้วยนะเนี่ยอ้าวภาพตัดเฉย Green blood. Kurt. And so the day has finally come. My royal fledglings are leaving the nest. Accompanied by their most loyal and tenacious master of arms. As loyal as your gold. Enough with the cold mess. I know you like us. Still hiding your men in the unsuspecting shadows of the greats of this world, I see. Hey, our blades are the only thing keeping you dainties alive. Kurt, I'm not in need of your protection. I'm no longer a child, you know. Is ไม่ that ใช่เด็ก so? แล้วนะล่ะ Well, let's see. ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน Fight with honor. มาสู้กันบอลล่ามันล็อกเป้าไงกดล็อกเป้าไงวะล็อกเป้าไม่ได้อ๋อนี่ไงกดล็อกเป้ากดอันหนึ่งล็อกเป้าตึ๊บโดนเลยกูเอาหนึ่งเจ้าอะไรเดี๋ยวหนูเดี๋ยวนี่คือการหลบนี่คืออะไรทีเชฟมากดอันหนึ่งคืออะไรอ่ะR2คืออะไรกด X เหรออะไรวะเนี่ยทูแอสซิ่งชุดจะให้เรากดคัดเดี๋ยวเราต้องกดอะไรที่เพย์กดยูสไม่ได้เราต้องกดนี่เราต้องกดคัดเก็บอยู่ข้างบนโชว์กดคัดก่อนนะเราก็กดอันนี้ยิงปืนอันนี้ไลท์แล้วก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งกดล็อกเป้าไม่ได้วะเฮ้ยนายกดล็อกเป้ากดล็อกเป้านายไม่ได้แสดงว่านายไม่คิดจะสู้เราแล้วเนี่ยเรากดล็อกเป้านายไม่ได้งงเว้ยนะกดล็อกเป้าไม่ได้อะไรอ่ะเขาให้เรากินเลือดเหรออะไรอ่ะน่ากดกันเหรอเดี๋ยวคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อนเพื่อนทำไมเรากดล็อกตัวไม่ได้โอเคWhat a green. In that case, Otto here is fight with. อะไรอ่ะเดี๋ยวเรายังไม่ค่อยชินนะเพื่อนกับการที่เราต้องกดกัน
ปกติเกมอื่นเรากดอันนี้กันปกติเมื่อกี้เราเป็นนิโอเรากดR1กันแล้วคือเพื่อนให้เราทำอะไรเพื่อนให้เรายิงปืนเหรอเพื่อนเราทำอะไรวะเนี่ยยิงแล้วมาอะไรครับเนี่ยกดวิ่งไงวะเนี่ยโอเคกด X ค้างวิ่งฮะทำไมจะให้เราทำอะไรยิงเหรอแล้วยิงเหรอยิงเขาแล้วยิงหน่อยกด L1สกิล1กรุ๊ปสกิล2R2แล้วก็กดเลื่อนล็อกได้ไหมอันนี้คือให้เรายิงปืนหรือว่าให้เราทำอะไรเนี่ยเอาไว้เอาวะเอาดิคืออะไรเนี่ยกดชอบกดเอาหนึ่งอะไรคือว่าทำอะไรเมื่อคือเกาะ Q on the new bar R2 ยกสี่เหลี่ยมวางแท็บ2ยกสี่เหลี่ยมวางแท็บโอเควางแล้ววาง3 อันเลยเหรอวางไม่บนนี้เลยอุ้ยอ๋อเดี๋ยวกดล็อกตัวก่อนได้ไหมกดล็อกตัวก่อนได้ไหมโอ้โหกดล็อกตัวก่อนได้ไหมโอ้โหกดล็อกตัวนะกันมันดูฟูลี่It appears we brushed it, indeed. Yeah. โชว์ว่าที่เขาพูดความสุขกำลังจะมาในอีกไม่นานคอมเพนเกี่ยวกับบอดี้การ์ดด่าแม่งเลย I have to admit, I thought my days as a child, complete with bodyguard, were behind me. I do like being wanted. It would seem that the prince didn't feel you were apt to take care of yourselves alone. And so it goes. By the way, where is our future governor hiding? I was hoping to put his skills to the test as หวัง well. ว่าเธอจะเก่งขึ้นนะ He had plans to celebrate his departure last night, and we haven't seen him since. เขามีแผนคืนนี้ You know, Constantine. I should have gone with him, but my heart wasn't in the mood for a celebration. The thought of bidding my mother farewell. It is never ฉันคิ easy ด to ว่า say ข้างหน้าต้อง goodbye, ออก but you should be going to see her now. แล้วยีแผลเป็นตรง She must คาง be เรา waiting คือ for อะไร you. อ่ะ I'll meet you in front of the palace. Then we'll go and find เหมือนเราจะ Constantine เป็น together. Very นักร well. บ I'll meet you as soon as I've said my goodbyes. อยู่ในวังในอะไรสักอย่างนะแล้วนี่คืออะไรอ่ะเราเกิดคุณพี่เขาเดินมาโดนนั้นทำไงวะเนี่ย
ท็บเราเก็บได้เหรอเราเก็บแท็บได้โอเคอันนี้คือกดวิ่งเข้ามาหา What is this? Have you not been taught to knock? I've asked 1,000 times. Oh, it's คุณ you, ยายคนนี้ไปโดนอะ my ไร dear child. Mother, I'm sorry. I'm having trouble อ๋อ getting used to เป็น your คุณแม่ condition. เรา Come now, อุ้ยคุณ let's แม่เรา speak ตา of บอ more ด pleasant things. I'm so very happy to hear your voice. You remind me so much of your father. I do miss him so. Today is the big day, isn't it? Ready to set sail for that island everyone's talking about. Yes, but the idea of leaving you behind, alone and ill. Dying, my child. Alas, there is nothing you can do by staying that would ease my suffering. One thing brings me cheer. They say the island is full of miracles, and we might find a cure. Even if I were to find it, I would never be able to return in time to... I know. But it brings me comfort to know my daughter has left on a mission to heal her people. Come now. It is time for you to take leave. Here. Take this with you. What is it? A family heirloom. Something that... Take it and keep it with you. May it bring you good luck. All my blessings go with you, my child. นี่คุณแม่เราเป็นอะไรอ่ะ Be off. เหมือนเราต้องออกศึกนะเหมือนแม่เราจะไม่อยากให้ไปเนี่ยแถมแม่เราก็ตาบอดอยู่เนี่ยบ้านคนเดียวโอ้โหเราทิ้งแม่ไว้อยู่ในบ้านคนเดียวแล้วแม่เขาจะกินข้าวอย่างไรเนี้ยเขาหาข้าวกินไงSay goodbye my mother ด้วยบอกลาแม่อยู่ไหนอะอยากกลับเข้าไปคุยกับแม่ก่อนเข้าไม่ได้นี่เหมือนเป็นลานอะไรสักอย่างลานออกศึกหรอตรงนั้นคืออะไรข้างในเมืองเหมือนแบบ Cut It's done. Sorry, Greenblood. Look, we can see the masts of the ship that'll be taking us. This is one sacred adventure we're embarking on. I hope this island will keep its promises. In order to know that, we'll need to find Constantine first. You were right. Maybe he is already at the port. He was so eager to leave. This will be quite the chore to finish before our departure. The commander wants to recover some merchandise from our supplier, but the transporter doesn't want to deliver. I did all I could to persuade. Nothing came of it. All the parliamenting fatigues me. But this is your domain. I wouldn't say no to a little help. Of course. Where is the supplier located? In the lower boroughs, near the port. Right then. We'll put it on our list of visits. เราจะไปเยี่ยมมันYour team โอเคแล้วyour team แหละผมก็ต้องไปกับมึงอ่ะเพราะกูก็ไม่รู้อ่ะคุยก่อนก็ได้ Greenblood, do you need something? ทำไมเขาเรียกเราว่าเลือดสีเขียวอ่ะ I wondered if you ever felt lonely. I always do. Why, do you want to rectify this? I hope to have kept you good company for all these years. After all, we were always together. And these memories I hold dear. You've always been extraordinary, Greenblood. But I had to watch over you. You were my responsibility. That didn't leave us much time for friendship. What about now? Now, I hope that we'll have more time. Anything else?
I must leave you. เท่าไหร่อ่ะ 130ไม่รู้จ้าติดอยู่เนี่ยไฟแดงติดอยู่เนี่ยไฟแดงให้ทำอะไรเนี่ย I wish you a good day, Your Excellency. มีเลเวลให้ข้างในต้องให้เราไปที่ไหนสักที่หนึ่งซึ่งจากที่คุยกันแล้วไม่อยู่ข้างล่างนี้อย่างแน่นอนแบบไม่ต้องสืบบอกวิ่งมาด้วยสัญชาตญาณแห่งคนเล่นเกมแบบไม่รู้ทางใดๆก็วิ่งมาเจอทางตันนะ Greetings, Your Excellency. They say the ambassador of Ptolemy sends his guard all around the city in search of heretics. นี่มันตรงนี้แหละเพราะว่าสัญชาตญาณของคนเล่นเกมมันต้องเดาถูกอย่างแน่นอนแล้วมันเปิดแมปตรงไหนเนี่ย To my help! เฮ้ยใช่แล้วกดผิดโทษกดมันต้องเป็นกดกันอันนี้มันไม่ใช่กดกันอย่างนี้เว้ยต้องกดกันอันนี้นี่กดเก็บของเลยเดาของศพได้อะเราของศพได้หรอของศพได้อย่างนี้ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวขอไปเอาข้าวแป๊บนึงเราของศพได้อ๋ออย่างนี้โอเคดูเรื่อง
ล้างมือด้วย เปิดไฟเลย ในระหว่างที่วันนี้เล่นเกมนะเหมือนพรุ่งนี้ก็ต้องไปลงภาคสนามแล้วนะวอนทุกคนโปรดเห็นใจได้อะไรวันเนี้ยมาลงภาคสนามนี่แน่เลยพรุ่งนี้แน่เลยเห็นไหมเราวิ่งมั่วๆมาเราก็เจอเราไม่เห็นต้องแปลออกตรงนี้มีเครื่องหมายตกใจแสดงว่าตรงนี้เป็นทางไปอย่างแน่นอนของมันทางไปอยู่นี้เพื่อนไม่ต้องห่วงพอหาของก่อนของน่าจะดรอปได้จากตรงที่มันตกของน่าจะดรอปได้จากเอ้ยที่เหมือนเห็นนี่ว่าแล้วต้องหาของก่อนเกมนี้เขาเรียกว่าเกมฟาร์มไม่ว่าจะเกมอะไรการฟาร์มคือจุดสูงสุดนี่บอกแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้ฟาร์มเท่านั้นที่ครองโลกห้องนี้น่าสงสัยมันจะมีของไม่มี Green blood. Do you need something? I must leave you. ฉันต้องการที่จะหนีแกไงเมื่อกี้มันเห็นอะไรอยู่ฝั่งนี้
จะไม่มีทางเดินไปตรงนี้ด้วยไม่ใช่ไม่เป็นทางเก่าไปแล้วไม่ใช่ทางเก่าเราไปทางนี้ดีกว่าแล้วมันคือทางใหม่มีแผนที่บอกให้อ๋อมันคือทางตรงนี้นี่ไงทางนี้ลงก็ได้แล้วก็ลงนี่แล้วก็หักนี่แล้วก็ตรงนี่แล้วมาผิดทางนี่ไม่มาถูกทางแล้วก็ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วเข้านี่แล้วก็ตรงนี้เสร็จหักซ้ายนี่มาเจอบ้านแล้วทุกหน่วยตกใจแซมให้คุยกับไอ้นี่แน่นอนเพราะฉะนั้นขอขึ้นไปปล้นบ้านก่อนขึ้นไปปล้นบ้านไม่ได้ปล้นบ้านไม่ได้ก็น่าต้องคุยแล้วแหละ Good day, Excellency. Lady de Sarde, to what do I owe the pleasure? I've come to inform you that my cousin Constantine and I are departing for Tir Fredi on the hour. Ah, yes. I did indeed hear talk that you had both received callings of greater stature. Allow me to congratulate you. Were you not named legate of the congregation? You are correct, Excellency. I thank you. It is a station of great honor that I am sure you will fill with brio and panache. The Mother Cardinal Cornelia will be enchanted to work with you and your cousin in the future. I only regret that your departure is so sudden. Really? To be entirely honest with you, I was hoping to solicit your help in a rather delicate matter. Tell me more about it, and perhaps I can take care of your problem before my departure. Very well. A small group of dangerous heretics has found refuge in Serene. We know that your uncle tolerates the presence of all pagans within the city walls. But these particular non-believers threaten the fragile harmony of this place. We would consider it a tremendous favor if you would arrest them and deliver them to our guard. Heresy is not a crime in Serene. You do know that, but I'm sure that my uncle would hear your arguments. Why call on my intervention? The prince would indeed give us his blessing, but it would take time. Far too much time. For according to our sources, these fugitives have already made contact with a smuggler to take them who knows where. I see. You were hoping that I'll be able to do something before they make it to an enemy city. If your heretics are planning on boarding a ship, then they must be in the dockyards. I'll look into this and see what I can do. ในรูปมีพระกี่องค์มีอะไรนะอุบวิริยะมีพระมีหมอปานมีแบบหลังจากเหมือนกันหมดสั่งไหนฉันสั่งเกี๊ยวเด้อมองมาไม่ต่าง Could you tell me anything about Tulane? It would be a pleasure. As you already know, our glorious nation is guided by our faith. We follow the teachings of Matthias, our founder and greatest prophet, and give thanks each day to the Luminous for having gifted us magic. The high dignitaries of Thélème are at the same time our spiritual guides, advocates, and grand mages. I've heard say that dissensions have appeared recently in your nation. Ah, you must certainly be speaking about the debates that have divided the Ordo Luminis and the more political orders. The Lord Luminous has an extremely pure vision of our faith
and applies the words of our saint very strictly. But other, more open-minded factions exist within our nation. They believe that a less rigid dialectic would attract souls more readily to our faith. But their differences are purely theoretical and do not threaten the cohesion of our nation, I assure you. What is your point of view on the relations between our two nations? As ambassador of Thélème, I can only rejoice at the mention of our commercial treaties. We appreciate as well the welcome that your uncle gave to our missionaries. Thanks to your support, more and more believers wander your lands. The congregation is our most precious ally. To be perfectly honest, we have only two complaints: that heresy is tolerated, and that your treaties with the Bridge Alliance are maintained. How is Thélème faring on Tirfredi? We built a marvelous city, San Mateus, on the western coast of the island. Did you know that certain historians believe that it might well have been the final resting place of our prophet? Our missionaries there are a multitude. Not a day passes without new islanders joining our sacred faith. Of course, there are certain pockets of resistance. There is talk of a demonic cult. Disgusting creatures. But I am confident that the Ordo Luminous will be able to put an end to these horrors. And we have tremendous hopes that the entire native population will join our ranks. How goes the conflict with the Bridge Alliance? Your territory is, alas, the only one that has been spared from the ravages of war on the continent. We fight on every front. Without great success, one must say. But what other choice do we have? These so-called savants not only refuse the light, but are determined in their fight against it. And on Tirfredi? To my knowledge, no one has yet seen any serious fighting. The Bridge have succeeded in provoking the natives there, and have their hands full keeping them at bay. Which leaves us greater latitude to settle peacefully and pursue our mission of conversion. I must be going. Farewell, Excellency. May the light guide you, de Sade. The merchant is there. นี่คืออะไรนี่คืออะไร
มือเราเป็นอะไรอ๋อมันมีดาบ2 อันมีดาบ A ดาบ B แล้วอ๋ออันนี้คือแผนที่เด้อไปคือเราต้องมาตรงนี้โอเคแผนที่คือต้องกดอันนี้มันเลื่อนมาใช้ได้อยู่นี่ตรงไหนเนี่ยอยู่ข้างๆนี้เหรอข้างนี้ด้วย Good day, my lady. How เป็น might อะไร I be อ่ะ of service? คนนี้ You can start by explaining to me Penalty. why you refuse to honor the orders agreed upon. Been a misunderstanding, madam. Of course we're ready to honor. I've already had a word with your master at arms. They're asking that we pay again, despite having already paid. It's just that the price has gone up since. I've nothing to do with it. This is inadmissible. If you agree on a sum, you need to honor that agreement. I'm sorry, madam. I'm just an agent, and I'm only obeying orders. ของแกมีลูกชิ้นปะ นี่ Why don't we go and solicit other suppliers, Kurt? When we've already paid for the merchandise? If these thieves agree to reimburse the original payment, it's what we do immediately. And do know, in the future, we won't be shopping with them. Well, I should think not. Your master has apparently asked you to demand a second payment for this merchandise. That's right. He told me that their attendant seemed to be hiding something when he passed the order. And so he must have thought the guard would end up paying in the end, whatever he asked for. I'll be damned. And I'm the one they've sent to settle the affair. Sorry, Captain, it's nothing personal. I'm only following orders. Following orders. Yeah, we hear you. Makes one wonder which one of the two of us is a coin guard. This whole story sounds suspicious and stinks of a scandal. You were demanding a second payment, but refused to reimburse the one that was already made. I'm not the one demanding nor refusing. It's my master. This stubborn fool is pushing me to madness. You understand now why I'm asking for your help? I don't think you understand who you were dealing with. Perhaps I failed to present myself properly. Lady de Sardet, niece of the Prince d'Orsay and legate of the Congregation of Merchants. During our conversation, you explained to me that your master forced you to commit a crime. That's regrettable, especially as you will be considered his accomplice in extortion and theft. You know as well as I that the Congregation does not tolerate such illegal activities. But I'm only obeying orders. That's a shame. Well, as orders are the only language you seem to understand, I order you to return the guard the merchandise without delay, unless you'd rather your master is hung and that you finish your days in prison. Beg your pardon, my lady, but you are not my master. Moreover, the attendant at the guard was quite specific, saying this affair should be handled with extreme discretion. So I seriously doubt that you'll be wanting to drag us in front of a judge. That would stir up the muck. Whatever is he talking about, Kurt? Your guess is as good as mine. This is preposterous. Your master is a thief. And I have no patience for bandits and robbers. Either you give us back what's ours, or we'll take it. Your idea of diplomacy isn't all that different from my own.
To the devil with ya. Since you leave us no choice. The merchant's clerk isn't hearing your arguments. The only thing left is a show of strength. Sorry, Greenblood. If I'd have known, I wouldn't have gotten you mixed up in this. And death to the others! เจอเฉย Move away! Things are about to get dicey! Move! คนละอันกันนี่หว่านี่นะตรงนี้ก็เจอเนี่ยโอเคปีนได้อะไรวะเนี่ย Come closer now, good people. Don't be afraid. นี่อะไร Come, celebrate the miracle of science. You won't believe your eyes. This discovery will give you faith in existence. ข้างหน้ามีอะไรบ้างเนี่ยอะไรข้ามเขตอ่ะตรงที่นิ้วไว้มันคืออะไรอันนี้คืออะไรอัปเกรดอาวุธเหรอใส่เพชรอ๋อแต่งลายโอเคนี่ก็แต่งได้เหมือนกันโอเคมันก็จะบวกอาวุธได้ด้วยเนี่ยทำให้เราตีแรงขึ้นอะไรขึ้นการกระแทกโอเคอันนี้คือรูปตรงนี้แล้วนี่คือบ้านที่เราเข้าไปได้ถูกไหมถูกHello, milady. Good day, Tavern Keeper. Good day. แล้ว Has the Malachor really... People need I have. จัด I need to be off. Farewell. เพื่อน Goodbye. ถูกคืออันนี้คือเราเข้ามาหาข้อมูลได้คือห้องอะไรเนี่ยชั้นบนเหรออ้าวมันต้องมีของนี่ครับบ้านพี่อยู่ฝั่งกันโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งกันนี้ในนี่ก็ตามมาไม่ยอมหยุดไม่ยอมหย่อนมีของไหมอยากได้ของอ้าวเจอของแล้วปล้นแหลกบอกเลยบ้านใครก็ไม่รู้เขาเข้าได้แสดงว่าเขาก็ให้เรามาฟาร์มเพื่อออกก่อนเด้ออ้าวหัวอะไรวะเนี่ยสงสัยว่าอาจจะเจอของดีอะไรได้ของมาแล้ว
ขึ้นชั้น2ได้ก็แสดงว่าเขาก็น่าจะให้ของเราได้เหมือนกันนะเนี่ยเขาให้เราเข้ามาสำรวจบ้านเขาเลยLocked. ล็อกเหรอ Locked. ยึดคีย์เฮ้ยเรามีลูกกุญแจได้เหรอวะเรามีตั้งแต่ตอนไหนโอ้โหมันจะได้ของดีแล้วเนี่ยได้แร่ไม่เอาไปตีดาบได้ดูทรงของเรานี่ Locked. เรานี่เหมือนจะยิ่งกว่าโจรอีกนะออกมาตรงไหนวะเนี่ยออกมาตรงนี้ได้โอเคไปแล้วยังไถ่ของให้หมดบ้านไถ่ของให้หมดบ้านฝั่งนี้ไปยังฝั่งนี้ไปแล้วไถ่หมดบ้านยังไถ่หมดบ้านยังอ้าวยังไถ่ไม่หมดบ้านไงบอกแล้วว่ายังไถ่ไม่หมดบ้านเก็บก่อนตังค์เติมแล้วหมดอ่ะ There are some days when you'd rather get drunk all day than have to suffer through this again. ไปนี่คือห้องอะไรเนี่ยอันนี้คือห้องนอนเหรอใส่ถุงกระสอบมีข้าวไม่อยู่แล้วมีตัวข้างหลังมันจะเดินตามเราอีกนานเลยไม่ค่อยค้นโอ้ยหลบไปหน่อยหลบไหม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 ล็อกหมดเลยล็อกหมดเลยต้องเดินไปทางนี้มาตรงไปสุดทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายโอเคสุดทางเลี้ยวซ้ายซ้ายทีตรงนี้แน่นอนใช่ไหมโอ้เฮ้ยเอาใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นStop! I beg of you. He seems to have grown wiser all of a sudden. Yes. Very well. I'm counting on you to deliver this merchandise as นี่คนนี้ก็ quickly เป็น as โรคเหรอ possible. Yes, milady. I'll take care of it immediately. ทำไมคนที่นี่เขาก็เป็นโรคกันหมดเลยอะนี่คนที่นี่เขาก็เป็นโรคกันหมดเลยเหรออยู่ข้างหลังมี3 ที่นะตรงนี้1 ที่ตังเจอใครสักคนนะครับเป็นเราก็จะต้องเลือกตังก่อนเดี๋ยวนะครับไม่ต้องสืบเพื่อนนายขึ้นมาด้วยไหมนายขึ้นมาเหรอให้ลูกกระสุนปืนพันข้างล่างนี่เหมือนจะมีกระโดดไม่ได้เด้อนี่เข้าได้ไหม
เก็บดาบให้หน่อยดิเข้าไม่ได้เรากระโดดยังไงนะไม่มีกระโดดโอเคเพื่อนขึ้นมาทำไมวันนี้ฝั่งตรงข้ามเราเหมือนจะมีอุ้ยมันจะมีของได้ลูกกระสุนปืนได้ดาบใหม่ได้ดาบใหม่เราก็ต้องลองดาบใหม่สิเราต้องเปลี่ยนใหม่อันนี้มีแบบนี้นี่ข้างบนเราเลื่อนอย่างนี้เลื่อนอย่างนี้อย่างนี้มันก็เป็นข้างๆนี้มัวใบอันเดียวใบนี่เสื้อเนี่ยเสื้อนี้ดูดีกว่าจริงเหมือนอะไรนี่ว่าเท่เลยอันนี้เสื้อสวยกว่า เราเน้นความสวยอยู่แล้วโอ้โหแบบนะเดี๋ยวกดออกขอเห็นหน้าให้มันชัดหน่อยได้ไหมถุงมือโอเคมันจะดูดีกว่านิดหน่อยดูดีกว่านะอันนี้มันจะดูดีสุดอันนี้ก็คือว่าดูดีด้วยแล้วก็แบบว่าชุดทหารเนาะที่ว่าอยากจะใส่ชุดนี้ดีกว่ามันขึ้นไปได้ยังไงที่ดูก่อนเราต้องออกมาตรงนี้เราต้องกลับไปทางเดิมนี้เหรอทางเดิมเราก็ต้องวิ่งตรงยาวทางเดิมวิ่งตรงยาวขึ้นไปซ้ายตรงยาวขวาซ้ายโอเคอันนี้มันบอกว่าได้ตังค์อ่ะได้คอนโอเค
ที่มันเห็นเฮ้ยอย่าขวางทางดิCitizens of Serene, come to me. You won't regret this miraculous opportunity. Your time is precious in these dark hours, but what you're about to discover are your boots worn through. Is your ตังก่อนผมบอกว่าได้คำว่าคอนอะไรทุกอย่างนี้เหรอก่อนอื่นบ้านเข้าได้ไหมบ้านมีของไหมบ้านมีของไหมเข้ามาได้บ้านมีของไหมLady Desade, I presume. It is Captain. You set sail soon. Have you seen to our little business? Yes. We were... Excellent news. I'm afraid, though, that your mission... Blast me, I'm a captain, not an errand boy. The commander was quite explicit. Very well. What do I need to do? The merchandise that you obtained needs to be sent to Tier 4D as soon as possible. But the Port Authority formalities for shipping take an eternity to wade through. And we've already lost quite a bit of time with this dishonest merchant. Are you blatantly asking us to smuggle this merchandise and contraband? Ah, but you don't mind asking that of Kurt? Well, no. If he finds... But... Well... นั่นคือแผนที่ข้างในบ้านที่ออกมาว่าจะปรับเป็นแผนที่ข้างนอกให้นี่คืออะไรเนี่ยนี่ตรงยาวเหรอกลับไปคุยกับอีท่านเขาคนแรกไม่ใช่นะดูใช่ด้วยวะYour Excellency. I have but I think my well, please. As this in I shall the map. The bridge. It is the weak, but you... Okay. Would you be so kind as to take with the electric, but and each. I need to be going. Goodbye, Excellency. Goodbye. ขอบใจเพื่อนขึ้นไม่ได้ของมีให้เก็บไปว่า Oh, hello, Your Excellency. It is an honor. ทางเดิมนี่คืออะไรตกคนเหรออะไรเพื่อน Have a nice day, madam. โอ้โหศพของทหารที่แบบว่าโดนเผาCome one, come all. Citizens of Serene, come to me. You won't regret this miraculous opportunity. Citizens, I present to you Panacea, the absolute cure of everything. Toothache, stomach ailment, and even an open wound. This potion heals all of that. And more still, this little phial
is the product of years of research and intensive labor. I hear you asking if this remedy can heal one from the Malachor. ที่สามารถฮิวได้ทุกอย่าง Not yet. But your question is legitimate. I am so close to finding the cure. But the Malachor isn't the only ailment causing you to suffer. Not true? Then don't miss out on this chance and give yourself a healthy and energized life. Rejoice! A file only costs a few coins, and well worth it to make your life shiny and new again. Does it really heal everything, your potion? Everything. Absolutely everything. Except the Malachor, of course. That being said, it is known that those in top health resist the Malachor best of all. Then don't throw away this chance. Think of all the pains that this... There he is. He's our man, no doubt. The speech is well polished. You're fine. In all honesty. In this day and age, I can't... Are there any nasty side effects with this remedy of yours? There are none. You will... Will you drink one of your potions? Of course. But, as I'm imperfect... Nothing. As a man of senior... We need to steal one of these potions and force him to drink it. Brilliant idea, Kurt. Let's take a look at his... card. ไม่จะกดอย่างดีอะเวน2สามเหลี่ยมโอเคเบสิกไฟสั้นไว้ปืนก็เด็กก็ได้วะเฮียอะไรหมดเนี่ยอ๋อเป็นคนกดนี้โอเคเรื่องกดผิดเองไก่จัดอะไรของมันลองให้สำรวจไหนเนี่ยลุงเนี่ย Greetings. I hope your day will be better than mine. Have you finally made up your mind? I will think about it. As you... I lost almost my entire family in a few months. Cứ đùng nó là không? Nó đi đùng nó lại mới nó bị vậy. Greetings, Your Excellency. Niจะหักนี่โอเคออกนี่ออกนี่เสร็จเดี๋ยวออกนี่ลงหน่อยหย่อนเลยกูบ้านใครวะเนี่ยอ๋อบ้านไอ้ไม่นั่นมันออกไม่ได้ทางออกมันไม่มีทางออกเดี๋ยวเราจะมาออกโผล่เราโผล่ตรงนี้โอเคออกแล้วเพื่อนออกแล้ว
างโน้นเหรอ Lively there, lads and lasses! I promised the merchants and their prince we'd be off before the tide. You, man, carry that properly. That porcelain is worth more than your life. There are some children we'd be best to refuse. Captain Vasco. And you are? I'm de Sade, the prince's niece. If all is in order, we will soon be embarking on your boat. It's a ship, not a boat. Apologies. Apologies for my asking, but the young governor isn't with you. He didn't come home this morning. I hope nothing's... Perhaps he simply celebrated his imminent departure with a มี little... เรือให้เรา Isn't แล้ว he I done it's mine. I would like to... เราจะทำยังไงดีWhen did you see your ครั้ง cabin ล่า boy สุ for ด the last ที่เจ time? อ It's been 2 days since I've had any news at all. It wasn't out of the ordinary until this morning. My men have free shore leave when we're at dock. But the day of departure, every able-bodied sailor must be present on the ship. Could you tell me anything about our destination? The island of Tirfredi? It is a magnificent place. Wild. Spared from your wars and your mines, for now. The natives have a religion. They were very friendly. I've also heard that they're... But I wouldn't know what... You haven't heard anything about my cousin, by chance, have you? To be honest, we were hoping to find him. Did you say he was intending on celebrating? My men spoke of a rather animated party that went down at the Koi. That isn't the safest place in this... Let's go and find him. Happy to be of some help. I have a favor to ask before we leave. I'm all ears. We would like to load... Impulse? I would... Well then. He's this place got all that... Sorry. In that... Be back soon, Captain. บ้านเหรอบ้านตรงนี้อ่ะเพื่อนจะตามมาทำไมวันนี้ที่ชอบให้คนตามเพื่อนเข้าใจไหมเนี่ยลงว่าต้องเปลี่ยนชุดก่อนเหรอเปลี่ยนชุดให้เข้าพวก Do you have any idea how to get in there without being noticed? Let's take a look around the building. We might find a less conspicuous entrance. Where is the manifest to be found? I've already been to the port authorities. They keep the official documents upstairs. To my help! And death to the others! Move away! Things are about to get dicey! Careful, Greedfall! You're wounded! เอาแล้วกูอะไรวะเนี่ยกดอันนี้กดอันนี้กันกดอันนี้กันจำไว้ว่ากดอันนี้กันบ้าที่สุดให้เพื่อนลุยต่อให้มันหยาบเราไปมากกว่านี้เราไม่ยอมเปลี่ยนชุดให้เข้ากับสถานการณ์แล้วก็ไป Do you have any idea how to get in there without being noticed? Let's take a look around the building. We might find a less conspicuous entrance. Where is the manifest to be found? I've already been to the port authorities. They keep the official documents upstairs. To my help! And death to the others!
จริงเป็นคนจริง Move away! Things are about to get dicey! เป็นคนจริงโดนสองแล้วเว้ยมีของไหมของใหม่ข้างล่างมีศพไหมมานาเหรอมีของไหมมีของก่อนขอบใจตรงนั้นทางไฟแน่มีเครื่องหมายตกใจขอขึ้นข้างบนก่อนข้างบนเหมือนยังมีอะไรอยู่แต่ว่าไม่มีอะไรไม่ต้องลงแล้วล่ะเอ๊ะนั่นไง If you wore a Naut uniform and you were able to keep your mark hidden from them, they might let us in, unless we just offered them a drink. These sailors rarely refuse one. I see where this is headed. If we drop a little soporific in their glasses, the way will be clear. I'll just need to find the proper ingredients. But it's doable. Hiểu cả đám mình từ này nó lên cái rồi. Lên rồi. Mari combat. Here. Halt! The way. Can't you make an exception? No. Very well.ไปหมดแล้วให้เราไปไหนตรงนี้แล้วกันไม่รู้ไปแล้ว But I still don't see ไปไม่ออก What will be your ไปแล้วคนจริง I need to be leaving. คุยเลย I have quite a few เดี๋ยว things ก็รู้ to เอง do. แหละมันเป็นสัญชาตญาณแห่ง
แห่งเพลเยอร์กลับมาคุยอีกสักรอบเพื่อจะรู้ข่าวสารDoes the boy know anyone? Other than Miss Jonas. introduce as you โอเคได้ Be back soon, Captain. เจอที่ใหม่คือที่ตรงนี้นี่มันคือที่ใหม่ของเราไปกัปตันเจอแล้วบ้านหลังโน้นเข้าบ้านก่อนเผื่อมีของไอ้หนู Good day. That's what happy. What do you think about Captain Vass? You know, he's not. ไอ้หนู When did you ครั้งล่า last สุด see ที่เจ him? อ 2 days ago, in the evening. บอกเหมือนไอ้นั่นเลย I need to be going. ฉันมาใหม่นะออกได้ไหมตรงเนี้ยนี่คือตรงไหนฉันมาใหม่นะนายเราหาอะไรเนี่ย Good day, sailor. โอ้โหอยากนองเลือด What do you think about อยากนอง Captain เลือดเหลือ Vass? เกิน It's a pity that he มันไม่ใช่ทางเลยอยากนอง Did เลือด Jonas อ่ะ seem to... Do you know? Thank you, Lara. I need to be going. สัญชาตญาณสัญชาตญาณมันขึ้นตรงมาเล่นด้วยสัญชาตญาณแห่งเพลเยอร์มีทั้งหมดกี่ลูกแล้วเนี่ยวีเป็นแบบโบราณ16โอเคอยากกินก๋วยเตี๋ยวป้าหมวยว่ะเชื่อปะรสชาติมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยเว้ยฉันไปกินตอนเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี้ยไม่ถึงปีที่ผ่านมาไม่ได้กินนานแล้วรสชาติเหมือนเดิมอ่ะคืออร่อยอ่ะแล้วแบบเจ๊ติ๋มทำให้นะเป็นแบบใส่ตอนแรกใส่หมูสับล้วนแล้วก็คือไม่ใส่ผักอ่ะฟีลแบบตอนเด็กฉันกินยังไงตอนโตก็คือไม่ถามทำมาเหมือนเดิมเป๊ะอ่ะไม่ถามว่าแบบเฮ้ยโตแล้วกินผักได้ยังอะไรเงี้ยไม่จ้ะมันทำมาให้แบบเส้นกับหมูสับแต่ว่าพอชิมแบบน้ำชิมรสชาติเนี่ยเหมือนตอนเด็กเป๊ะคือดีอ่ะแล้วอีกรอบหนึ่งก็เลยไปกินอีกพอไปกินรอบที่2ก็คือบอกว่าใส่ปลาหมึกก็ใส่ได้แต่ตอนเด็กเหมือนเราก็กินแค่ใส่หมูสับอย่างเดียวเหมือนกันนั่นของแกแต่ฉันน่ะกินใส่ปลาหมึกกับหมูสับก๋วยเตี๋ยวหน้าตาดีมากสัญชาตญาณแห่งเพลเยอร์มาเซทางไปมันอยู่ไหนเนี่ยสัญชาตญาณแห่งเพลเยอร์โว้ยเฮ้ยว้าวมาอีกแล้วเหรอโอ้ไม่ยุ่งกับมันแล้วโอ้ยผ่านไม่ได้เอาตังค์ไปโอ้โหมันไม่มีค่าธรรมเนียมไม่ให้ผ่านโอ้ยไปไหนก็ไม่รู้ไปแล้วลาก่อนเพื่อนไปแล้วเกมนี้เจอกันใหม่เกมหน้าเตะไปก่อนฉันว่าวันนี้แกน่าจะขัดพื้นห้องน้ำข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวพี่แฮมมาแล้วแบบมันน่าเกลียดมากได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันว่าฉันออกไปข้างนอก